Abafundi besikolo iUlwazi Secondary School, Ifunulwazi Primary, Incotsheni Primary School, David Mama Secondary School nezinye kwakunye nabazali bebebamba imatshi esingiselwe kwibala laseChicken Farm ecaleni kwaseMdantsane apho bebeyokunikezela ngoxwebhu lwememorandum ku-Provincial Treasurer ngenkqubo egungqayo yothutho lwabafundi. uLulama Katse Chicken Farm womntwana ofunda iUlwazi uthi abonwabanga inkqubo karhulumente yothutho lwabafundi ngoba abantwana babo bahamba imigama emide ngenyawo ukufikelela esikolweni. Andiziva kamnandi because iminyaka yonke abantwana bethu behlukumezeka ngetransport. Eleke nyaka abantwana bakhwele, eleke nyaka kuthiwa itransport kukhutshwe itransport zabantwana abathile. Umzekelo ngoku ndithethayo kulo nyaka upheleyo ugrade 8 grade 9 ebengakhwele uLwazi simbhatalela kuthiwa kukhwela grade 10 to grade 12. Kulo nyaka grade 8 to grade 9 to grade 10 akanatransport kuthiwa grade 11 to grade 12 uyayibona transport. La grade 10 abekhwela akasakhweli upatsa ngenyanga. Abantwana bethu baphelelwe zihlanu banqumla kukuhlathi ke apha eliqubudayo liyoveza ko-40 banqumla kwela hlathi ke abantwana kulapho badibana ne-challenge zotsotsi because babuya besithi sileqiwe kuthe gqi ubhuti kufutshane phambi kwethu saleqwa sabaleka. Naxa bebuya babuya beneripoti yoomama sidibene nobhuti wasileqa saphinda sajika sabuya umva sokuqala indlela nasesikolweni. Sithi ke kuba singabazali sanuhamba emfuleni because inonzakala beneretshiwe komnye nyaka kulo mfula so uyeke ndomfula sanuhamba kuwo bathi indlela emfutshane ngumfula indi azange baba natransport abantwana oko bahamba ngenyawo efana naba baseUlwazi bapatsayo emvuleni edisithini abuye umntana ezamka namanzi abuye ibhulukhwe iluku udlwabhile sivele utsho kooprincipal esikolweni but akho nkqubela yenzekileyo. uSimphiwe Mkile no-SGB Chairperson eFunulwazi Primary School nokwayi-Coordinator uthi kudala ingxaki yetransport beyihambela ukusukela ngonyaka ka-2003. Ethetha kudliwano-ndlebe uthethe wathi siyile kwa-transport bakhala ngento uba abanamali ibhajethi abayinikwayo incinci kwa-treasury. Saya kwa-education bakhala kwangale nto inye uba abanamali bayinikwa imali ku-treasury. So sathatha isinqumo okanye isigqibo sento yoba ngoku lena imatshi masise straight kulaa nto masise straight kwa-treasury. Sisithi nakanjalo indlela ekuallocathwa ngayo okanye kohlulwa ngayo itransport ayisanelisi kuba kukho izikolo ezikhweliselwa 100%, kubekho izikolo ezikhweliselwa plus minus 10%. So izikolo azitreatwa ngokufanayo yi-Department of Education, i-Department of Transport kwakunye ne-Department ka-Treasury. Kuba thina zonke ezi department sithanda njenge-sister department ekufanele uba kakade zisebenza kunye before zenze nantoni na. Okokuqala imost yabantu ba-affected ngabantu abasuka ezibunzana barelocatwa ngu-human settlement wabazisa apha elaa nto ke eward 13 apho kungekho sikolo kungekho kwanto. Isebe lezemfundo ephondweni nesebe lezothutho khange lifikelele ukuyokuthatha imemorandum equlatha izikhalazo ngenkqubo yothutho lwabafundi.